king kapasalamatan at kayadwanan ding makatoki at ding karelang familia. Conrado and Eufrosinia Mariano, Elisa Mariano, Disalin and Chelson Pasano, Maria Manuela and Vic Sarsagat, Maria Carmela and Carmelita Cueva, Glenn and Janice Bermudo, Angel and Ines Gozum, Ruel and Carmen Bautista, Reynalda Giao, Richard and Jane Giao and family, Alin and Minnie Lakindanum and family, Constantine and Bless Apimore and family, JR and Kate Dabu and family, Jel and Migo Lakindanum and family, Jello and Benis Lakindanum and family, Yoli Tayag and family, Waylee Midel, Jenna Winston, Ashley Macy L. Sunrise, Tony Mendoza, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April John Marini, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Hasmin Minaves, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco. Francis Lasco and family, Eddie and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedy Macalino, Simon and Cherry Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate and Lerma Gilas, BJ and Fatima Manlutak, G and J Carreon, Manlutak, Medina and Folintan family, Ervin Ross, Ariel Ocampo, Cristina Ocampo, Dembert Pinlac, Perdy Lusung, Ched Alfonso, Elmer and Jocelyn Heroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Aris and Marlene, Veronica De Leon, Emily Garcia, Arnel and Patrick Ocampo, Sikat and Almario family, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedy Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate and Lerma Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, J and Chi Carreon, Roger Arceo and family, Austin Baste, Castro, Gueco and family, Caridad and Fenoy. Para king birthday nang Donabel Giao. Para king safe travel dari Christopher, Karen, Austin Baste, Son Lingat and family, Joseph Hinco. Para king kayadwanan dari Tess Calma and family, Teddy, Edelrina and Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Niña Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emmy Lou and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Jermaine Ronilio, Rain Jasper, Conrado Bisda, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Jeffrey and Jonan Reyes, Jason Reyes, Filomena Yuzon, Randy and Apoles Sanchez, Peaches Ocampo, Alicia Kayanan, pamilya nang Macario at Encarnacion Pangilinan, Francis Joy Ocampo, Eduardo Sikat, Joshua Angeles, Niña Lay Carreon, G and J Carreon, Gloriane Dayrit, Carlota Rivera, para king kafaldanan dari Ines Gozum, Norma Gueco, Miguela David, Marites Sebastian, Mary Ann Aquino, Consuelo Mendoza, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Stephen Martin Manlutak, Rosario Gilas, Nedy Macalino, Dorens Mandap, Rufina Bauge, Natividad Ocampo, Lucia Flores, Marieta and Rogelio, Edna and Joel, Roman and Tess, Lorna Giao, John Ian Mendoza, Amorsolo Pinlac, Lamberto Manlutak, Richie Ocampo, Rosario Gilas, Nedy Macalino, Stephen Martin Manlutak, Chito Dayrit, Carlito, Rodolfo Cruz, Carlota Rivera, Erwin Sumbilo, Epifania Flores, Natividad Sibug, Romel Aquino. Para king kaladua ra ri Jerome Manlutak, Maria Julian Gomez, Simeon Lauriana, Felino Salome, Jose Tungol Senior, Isabel Gonzalez, Gloria Lopez, Irene Magcala, Simeon, Maria, Alvina, Benjamin, Consolacion, Reynaldo Santiago, Rosalyn, Melvin, Gregoria, Eli, Honorio, Marcela, George, Jose, Maxima, Rodolfo, Ramir Bautista, Jose, Fortunata Lopez, Jose, Maria Gasa, Jesus, Gloria Gasa, Terence Cameron Davis, Valentino, Jaime Gasa, Marisa David, Cristina, Vicencia Ramos, Patricia Davis, Judita Uy, Isidro Maria, Erico Mariano, Simeon Maria, Godofredo Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo Calmas Senior, Jose Tantenco, Marceliano, Rebecca, Roel Antonio, Rowena Cuevas, Angelina, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Amilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Valenciana, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severina, Andres, Clara, Jennifer, Randy, Charlie, Fernando, Francisco, Ignacio, Jomer, Carlos, Rafi, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Rodolfo, Ramon, Felicidad Santos, Juana, Reynaldo Layug, Leonardo Lagman, Joselito Castro, Resting, Carling, Berting, Rosario, Mario, Tim Monks, Oscar, Alistair Sunrise, Jomi Layug, Herminia Giao, Jesus Tayag, Pablo Giao, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Senior, Teresita, Ruben, Elena, Reynaldo, Saturnino, Carlos, Linya Carlos, Honorata, Pedro, Jose, Eugenia, Cecilia, Bernardo, Rosalinda, Serapin Ibarra, Victoria, Marcelo Gilas, Ernie Macalino, Justin Ibarra, Jimmy Sanchez, Caleb Lorenzo, Nicolas, Iluminada, Corazon, Presi, Gliceria, Andrea, Francisco, Marvin, Aurora, Castor, Maribel, Elpidio, Agapita, Maria Luisa, Ricardo Senior, Fortunato, Primo Alfonso, Tomas, Eustaquio, Felicitas Roque, Leonardo Manlutak, Joan Cleland, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin Dalugdugan, Tessita David, Vicenta Ocampo, Joseph Angeles, Norma Ross, Luz Teodora, Miguel, Ernesto Alfonso, Medardo de Leon, Romel Camiling, Enrique Gatdula, Roselina, Elena, Emerenciana, Reynaldo, Salvador Torres, Luz, Reino, Rey, Ronnie, Simona, Cristobal, Edelberto Gosioco, Jose, Salvadora, Juan Severa, Roberto Wang, Lorenza, Kenching, Mariano, Maria Luz, Lucila, Gerardo, Nicolas, Apolonia, Herminia, Victoria, Pablo, Herminihilda, Felipe, Marivic, Antonio, Mariano, Escolastica Hinco, Jesus, Emerenciana Torres, Miguel, Maria Sicat, Among Damaso Hinco, Juliana, Corazon Sicat, Ains Johan, Otto Brandel, Hendrik Gottenbos, Ferdy Lising, Serafin, Rosalinda Ibarra, Victoria, Marcelo Gilas, Mirna, Pablo David, Justin Ibarra, Ernie Macalino, Jimmy Sanchez, Jobert Timog, Pacifico Manlutak, Alfredo, Gloria, Alan, Magdalena, Nelson S. Cunanan, Edelin Cunanan, Mateo, Barbara, Roberto, Alfredo, Maria, Lydia, Daisy Ocampo, Antonio, Rosario, Macario, Maria, Elena Socorro Ocampo, Feliciana, Macario, Elfreda, Paulina, Felipe, Flora, Macario, Eleuterio, Philip, Vincent, Paul, Christian, Felisa, Tarine, Bening, Maxima, Santiago Junior, George Santiago, James, Carl Alarcon, Aurora, Jose, Nuki, Maximo, Manuel, Petronila, Domingo, Dominga, Valencia, Cornelia, Emilio, Dionisio, Jerome, Rosalina, Crescenciano, Consolacion, Felipe, Leonica, Eulogio Pangan, Antonio Roque, Lara Cortez, Catalino Mendoza, Danny Ocampo, Alejo Kayanan, Raymundo, Maxima David, Ramon, Edita, Antonio Lapira, Roberto Medina, Nora Pineda, Jocelyn Lacanlale, Macario Encarnacion, Cleofe Jose, Leonor, Antonio, Venancia, Peter, Willie, Marianito, at ding maldang kaladwa king purgatoryo, lalu na retang ala nang makaganaka karela. Kapabaluan pu, mika second collection tamu pu ngening bulan na pu ning June 15, para king Youth Apostolate, Episcopal 30%, Archdiocese 70%. Dakal pung salamat. Magsaya, magsaya, kalikasan, magdiningin pa at kanakaman, at ing Espiritu, asan metung na, buyung na kalinayan, ngeni kapilanman, buyung na kalinayan, ngeni kapilanman. Mititipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a gatpanapun pu kekongan. Mayap a gatpanapun mu naman pu. Pagmasusyan taya pu ngeni ing solemnidad ning Santisima Trinidad, Ibpa, Anak, ampo ing Banal a Espiritu. At ban tang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a misteryo, king katahimikan ganakan da la reng agawa tang kasalanan, at anyawaran tamu ing kapatawaran at pakalulu na ning Dios. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da reng kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, king pamitubud mu king amanu ning katutuan at king espiritu ning kabanalan king yatu, pisyag mu karing tau ing makapagmulala mung misteryo. Ipagkalub mu sana kekami, king kapamilatan ning grasya ning tune kasalpantayanan, ing akilala mi ing ligaya ning alang anggang pangatlu mung persona, at king kapamilatan ning upaya ning kamalan mu, asamban mi ing kametungan mu king pangaDios. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ding Kasebian. Makanyan ing sasabian ning kasebian ning Ginu. Ing Ginu lelangan na ku kanitang kamumulan a miladlad ing kayang paksa. Bayu pamigmula ing dapat na kanitang minuna, ibat king alang angga, mitatag na ku king kamumulan, bayu ya paminula ing yatu. Ala pang kalalaman inyang mibait ku. Ala pang batis a misisibul danum. Bayu la mipilmi king lugal da ring bunduk. Bayu la miyubug ding bunduk-bundukan, misapuak na ku. Bayu ne pagewa ing labuad, kambe ding marangle na, o ding mumunang puling king alikabuk ning yatu. Inyang pekatigit ne ing suklub king babo, atin ku karin. Inyang dininan nang angganan a mabilug ing malalam a danuman. Inyang pekakapal na ing lulam king banua. Inyang pepalto na la ring sibul king kalalaman, at dininan neng angganan ing dayat malat, ban ing danuman e lalagpus king pasigan. Kanitang binili ne ing pundasyun ning yatu, ati ku king siping na, kawangis ning masikan a talapagobra. Pamatulan ke aldo-aldo, mamialungan alang tuknang king arapan na, at mamialungan nu man karin inyang ayari na ne ing yatu. Matutula kung makiabe karing anak ding tau. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. O Ginu, kanakung Dios, sakdal ya degulan ning lagyu mu king mabilug a yatu, king mabilug a yatu. Tutuki ta ngan pu king pamagkanta. O Ginu, kanakung Dios, sakdal ya degulan ing lagyu mu king mabilug a yatu, king mabilug a yatu. O Ginu, kanakung Dios, sakdal ya degulan ing lagyu mu king mabilug a yatu, king mabilug a yatu. Nung lawan ke ing maleparan a banua, a depat ding kekang gamat. Sakdal ya degulan ing lagyu mu king mabilug a yatu, king mabilug a yatu. Dapot ika gewa me ing tau, mababa mung bagya king metung a Dios. Pitunganan meng ligaya at pangalan. Gewa meng Ginu ra ding sablang dapat ding gamat mu. Bibili mu ing sabla king daral pakana. O Ginu, kanakung Dios, sakdal ya degulan ing lagyu mu king mabilug a yatu, king mabilug a yatu. Ding kawan at ganadu detingan, wa pati na ding animal a mangalyap man. Ayup a susulapo, asan king danuman. Agala-gala karing gaday at malatan. O Ginu, kanakung Dios, sakdal ya degulan ing lagyu mu king mabilug a yatu, king mabilug a yatu. O Ginu, kanakung Dios, sakdal ya degulan ing lagyu mu king mabilug a yatu, king mabilug a yatu. Pamamasang ibat king sulat ning Apostol San Pablo king kapulungan karin Roma. Kapatad, ikit ta na't akilala angga keti, king kapamilatan ning Ginu tamung Jesucristo, king kasalpantayanan mayayakit ing mipabanalan tamu't makayagum king Dios. Anti ning kasalpantayanan at ing king kapamilatan nang Jesus, karin ta malyaring miras kaniting grasyang kekatamung kabibilian king kasalukuyan. Ikakatula ta, uli nita ing kapanayan na atyu kekatamu, kapanayan king pangarakayanan ta king ligaya ning Dios. Dapot, aliwa ngan ita ing malyari tamung ipagmapuri. Malyari ta la namang ipagmapuri dening kekatamung kasakitan. Ding kasakitan a reti, balu tamu, mamunga lang kapibabatan para kekatamu. At ing kapibabatan, magdalang pamagparati. At ing pamagparati, magdalang kapanayan. At ing kapanayan, e makabigu kekatamu. Uling ing Dios, tigtugnan na ing keyang lugud karing pusu tamu, king kapamilatan ning Banal a Espiritu a pigkalub na ning Dios kekatamu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu, ing Dios manibat king kamumulan, ngeni't manggaman king alang angga. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Jesus ngana karing keyang alagad, Dakal ku pa buring sabian kekayu, dapot e yu agyung pakitalastasan ngeni. Potang datang ne ing Espiritu ning katutuan, saupan na kayung miras king kabilugan a katutuan. E ya magsalita king sarili na mung kaburian, nune sabian na ita mung keyang dimdam, at magsalita ya kekayu tungkul karing bage a paintungul. Iya, paligayan na ku, anti na ning ing sablang sabian na kekayu, manibatan king kanaku. Ing sablang atyu king Ibpa kanaku, inya pin sinabi ku kekayu, ing sablang sabian na kekayu, manibatan king kanaku. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pung pasibayu kekayu ngan. Lupa ko pung mitutundu, ne? Pakibati yu pu reng kasiping yu. Mayap a gatpanapun. Mayap a gatpanapun pu. Pagmasusyan taya pu ngeni ing Domingo, kayari ning Pentecostes, ne? Yapin pu ing solemnidad ning Santisima Trinidad, ne? Metung ya pung misteryu, masakit pakitarukan, ne pu? Agyang deng church fathers, atin lang asabi ukul kaniti, dapot e da ngan asabi ing sabla, ne? Misteryu ya. Buri sabian, nung pakibaluan taya, e ne misteryu pa. Ne? Misteryu yang dudurut king kekatang kasalpantayanan at iti kekatamu yang panaligan. Buri ke pung lawan makantini ing Santisima Trinidad, anting Ibpa, Anak, ampo ing Banal a Espiritu, pero paganaka metung la mu pu reni. Metung la mu. Dapot mialiwa ing karelang pegobran at pagobran king kekatamung bie kasalpantayanan. Melalang tamu pu ibat king wangis ning Dios. Ustu ku pu? Lawen yu pu reng kasiping yu. Ulitan ku pu, melalang tamu ibat king wangis ning Dios. Ustu ya pu? We were created after the image and likeness of God. Ne? Ning Dios. At nung buri taya pung pakitalastasan, pakitarukan ing misteryu ning Banal a Trinidad, lawan tala pu ring kekatang sarili. Ibat tamu pu king Dios, lawan tala pu ring kekatang sarili. Nung atin tang buring abalu king tungkul king Dios. Inya pung lelangan na katamu ning Apung Ginu, lugud ing ginamit na. Inyang linigtas na katamu pu ning Apung Ginu, lugud pa murin ing ginamit na. Angga na ngening pepadala ning Banal a Espiritu, lugud pa murin ing mamayani king kadiosan na. Nanu ya pu ing sign na ning Banal a Trinidad? Nanu ya pu ing sign na? Nanu pung buri kung sabian keng sign? Itang? Nanu pu? Nanu pu? Triangle. Triangle ya? O bala ku sa sign of the cross ya. Ali ya pu? Nanu yang sign ning Banal a Trinidad? Andat mangadi tamu, andat sisimba tamu, pane taya pung umpisan keng makanyan, king lagyu ning Ali ya pu. Ing sign na ning Santisima Trinidad, ya pin ing krus. Paganaka, nanu pu ing paganaka kekatamu? Lelangan na katamu ning Dios. Paganaka na, ing sign na ning krus, ya pin ing peka-ultimate, ultimate, buri nang sabian, pekataluktuk na nitang lugud na ning Dios kekatamu. Ya pin pu pane tayang una. Ale, bang kanita aganaka tamu lugud ning Dios kekatamu. E ya mu ketang mumuna, pati na king tatauli. Nung makananu ing lugud ning Apung Ginu, lelangan na katamu, lugud mu naman ing kekatamung kapupusan. Nung buri taya pung pakitaluktukan, pakitalastasan ing misteryo ning Santisima Trinidad, lawan tala pu ring kekatamung sarili. Lulugud ku kalupa ning Ibpa. Lulugud ku kalupa ning Anak. Lulugud ku kalupa ning Banal a Espiritu. Iti bang lugud, darake ke king kapara kung tau, o kanaku ya mu? Iti bang lugud, lalapit na la lub ding aliwang tau king Dios, o lalaut na la? Abe-abe tamu pung pasyag ing kekatang kasalpantayanan, itamu ngan, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu. Mibait. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katoliko, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Makatipun tamu ngeni, ba tang ganakan at pagmasusyan ing misteryu ning kaligtasan. Uli nita, manalangin tang taimtim king Dios Ibpang lubus mayupaya, ba neng ibugnus king mabilug a yatu ing batis ning bendisyun ampon bie na. Ngatang sumabi, Ginu, pakiramdaman mu kami. Ginu, pakiramdaman mu kami. O Ibpa ning sablang lugud, ibili mu karing pusu mi ing kapagnasan magdulap pamisan metung at kapayapan para karing sabla. Inya ngaming manalangin. Ginu, pakiramdaman mu kami. O Ibpa ning metung ketawan, papanatilian mung mabie at pasiknangan king balang talasalpantaya ing kapanayan milapit keka. Antimo nung makananu kang malapit kekami. Inya ngaming manalangin. Ginu, pakiramdaman mu kami. O maglalang at magligtas ming Ibpa, pisanmetungan mu la ring sablang Kristiano king kametungan ning metung a kasalpantayanan, at king bukud mung dalan ning bie nang Jesus, a Anak mu at kapatad mi. Inya ngaming manalangin. Ginu, pakiramdaman mu kami. O Ibpa, kakaluguran ding tau, iangat mu la ring atyu king kalig-aligan at sakit. Ibie mu karela ing tetagang manatiling manalig keka, at ing kapanayan a e mililili karela. Inya ngaming manalangin. Ginu, pakiramdaman mu kami. O Ibpa ming kekang Anak, bustan mung ding sablang komunidad Kristiano, munye lang patutu king tapat mung pamaglingap king kekang katimawan, katuliran at tula. Inya ngaming manalangin. Ginu, pakiramdaman mu kami. Malugud mu sanang tingiran, O Ginu, ing panalangin mi, at pakiramdaman mu ing panalangin da ring kaklis pasaup keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin tamu, kapatad, ban ing daun tamu matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ginu mi, bendisyunan mu iting ain mi king sakripisyu, ngening mamaus kami king banal mung lagyu, at king kapamilatan na, papalyarian mu kami naman maging alang anggang daun keka. Iti aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man, O Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. Ampat kambe ning bugtung a Anak mu at ning Banal a Espiritu, metung ka mung Dios, metung ka mung Ginu, metung mu king pangaDios dapot atlu king pangapersona, e king kametungan ning persona, nune ning metung a kaDiosan, uling ing pepahayag mu kekami dikil king ligaya mu, sasalpantayanan mi naman dikil king Anak mu, at dikil mu naman king Banal a Espiritu, alang pamiyaliwa, ban king pamangilala mi king tune ampon alang anggang pangaDios mu, samban mi ing kasarilinan ning balang persona, ing kametungan king kaDiosan, at ing pamipante king kamalan. Iti ding sablang koro ring anghel papasyag da, alang tuknang daralit la aldo-aldo king mikakametung mung siwala, ngara ngan pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita panigapu mi, tugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la, at para kekami, gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa, kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan, at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan, at minum kayu kaniti, uling iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni ing gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ing Papa mi, i Florentino ing Obispo mi, Pasiano kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispo, ding sablang pari, lalu na i Among Eloy kekaming kura paroko, ding diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni maus tamu king Ibpa tang atsu banua, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu tang Jesucristo. ne ikabus king marok, king marok ipamiatsuan. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasopan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Uling keka ing kayari. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, layun meng pamayapan ampon pisanmetungan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Yampang tamu pu ngeni king balang metung ing waga ning kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Pu. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Atin tamu pung second collection. Ing second collection tamu pu, makaparikil ya para king youth apostolate, ne pu? Youth apostolate. Deng aliwa pung parti niting kekayung binye, miyabie la pu king Episcopal Commission, ne, keni pu king youth, kaybat king kekatamu pung archdiocese. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Ginu, pagkalam mu sana kekami ing kamtan mi ing alang anggang tula king arapan mu. Ampat iti, ya nang patilip nang makapauna ning pamananggap mi keti king yatu, king kakamal-kamalan a katawan ampon daya mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Atin pu kanung announcement. Kapabaluan pu. Karing daratang pung Sabadu at Domingo, June 21, 22, pagmasusyan taya ing solemnidad ning kabanal-banalan a katawan at daya ning Ginu tamung Jesucristo, o solemnidad ning Corpus Christi. Ding makatuki pu, apin ding oras at aldo ding kekatamung kapagmasusyan. Ding misa karing bisitas, itang Sabadu, June 21, alas 5 ning gatpanapun, king Sitio Birhen de los Remedios, alas 6:30 ning bengi, king Villa Santiago, alas 6:30 ning bengi, king Santa Ines. King pung Domingo, June 22, alas 6:30 ning abak, Santa Ursula. Alas 7:30 ning abak, king San Juan Nepomuceno. Alas 8 ning abak, king San Juan Bautista. Alas 5 ning gatpanapun, king San Miguel. Ding misa king parokya, Sabadu pu, alas 5 ning gatpanapun. King pung Domingo, 6 ning abak at 9 ning abak. At ing misa mayor itang 5:30 ning gatpanapun, nung nukarin mikaprosisyon ning Santisimo Sacramento king pipaglimbunan. Paganaka pu, karing anggang misa ning Corpus Christi, kareng bisitas, mika pamipatenti ampon solemneng pamamendisyon ning Santisimo Sacramento. Karing anggang misa king parokya, mika pamipatenti, prosesyon teoforika, kilub ning pisamban, ampon solemneng pamamendisyon ning Santisimo Sacramento. Kareting pamakitagun, agkatan la ding sabla, na siklaud king arapan ampon dalanan ning Ginung Jesucristo, a tutung atyu king Santisimo Sacramento ning altar. Dakal pung salamat. Dakal pung salamat. Ing Santisima Trinidad makapekat ne pu king pangakristiano tamu. E taya pu alako. King aldo-aldo tang pamibie-bie, mekad agyang makatilimang beses mangurus tamu. Ali pu? Ngeni mung misa ngeni, mekapilan ko pung kurus? Agyang lima, ali pu? Nya pin, e taya mu sana pakitarukan ing misteryu na niti, dapot sana panandaman taya at paramdam taya kareng akakayabe tamu, kareng kaparatang tau. Bang kanita, pane tamung agaganaka itang lugud na ning Dios kekatamu ngan. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayung mayupayang Dios, kambe ring kekayung familia, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.